Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi ad nexdem la crème au chocolat. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Dagi ṭṭfeɣ-d 500 grammes de mascarpone. Ilaq ad tili d tasemmaḍt, 500 grammes la mascarpone. Ilaq ad tili d tasemmaḍt, akken i d-nniɣ ad tt-id-tekksemt au frais. Kul tabwaṭ tettawi 250. Dagi nekkini ad ɛeddiɣ ad tt-id-saliɣ s le batteur, neɣ ma tebɣamt ad txedmemt s le robot, akken i kent-yehwa. Ha-t-a dagi mi d-smareɣ les 500 grammes-nni ɣer daxel usaladi-yagini. Dagini ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ lqis la crème. Dagi ad ɛeddiɣ ad d-wezneɣ 250 grammes de crème liquide à 30% de matière grasse, semḥut-iyi, ilaq ad tili d tasemmaḍt, bien froide. 250 grammes de crème liquide à 30% de matière grasse. Dagi nniɣ-d 250 la crème liquide, ilaq ad tesɛu 30% matière grasse. Bac ad kent-id-tali la crème-nkent, c'est très important. Et en même temps, je précise, ilaq ad yili kullec d asemmaḍ. Teffeɣ-d la crème au chocolat, ay acki-tt ad txedmemt yis les bûches-nkent, les gâteaux d'anniversaire, ad txedmemt partout la crème-agi-nni. Yernu mačči d la recette iweɛren. Ha-t-a dagini mi i d-wezneɣ la crème-nni, dagini ad s-rnuɣ tlata tɣenǧawin n sucre glace, ilaq ad ččarent mliḥ. 3 cuillères à soupe bombées de sucre glace, akken i twalam. Dagini ad s-rnuɣ setta tɣenǧawin le cacao. Ilaq, nniɣ-d tiɣenǧawin-nni, tiɣenǧawin-nni timeqqranin. Ad ilint akken i diɣenni bombées, akken i twalam di la vidéo. Ad s-txedmemt setta tɣenǧawin. Voilà, bac ad nexdem la crème-nneɣ au chocolat. Dagini ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ, nniɣ akken i wen-id-nniɣ, juste s le batteur. Ur teḥwaǧemt ara le robot, neɣ tebɣamt ad txedmemt s le robot akken i kent-yehwa. Ha-t-a dagini mi kullec d asemmaḍ, dqiqa ad ɣ-id-tali. Nniɣ-d tetteffeɣ-d la crème, Allah ibarek, ad tesxedmemt i kullec, ama i les gâteaux d'anniversaire, ama i les bûches-nkent. Tetteffeɣ-d, nniɣ-d, Allah ibarek. Ha-t-an akka i twalam, dqiqa, dqiqa tuli-d, mi ilaq kullec, nniɣ-d, ad yili d asemmaḍ. Ha-t-an akka i twalam, dqiqa tuli-d. Bdumt s la vitesse tamecṭuḥt, et ensuite ssalayemt la vitesse. Akken ad txedmemt akken 1, 2, 3 minutes. Ha-t amek ad kkseɣ akk ayen yeqqimen akk i leryaf-nni s la spatule. Akken teẓram, mazal akk le cacao-nni yenṭeḍ f usaladi-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-kkseɣ akk akka, ad t-id-rreɣ ɣer tlemmast. Ad rnuɣ daɣen, nniɣ-d akken i 1, 2 minutes. 2 à 3 minutes, pas plus. Imi d-serseɣ la bûche-nni au chocolat, aṭas deg-wen i yi-d-yennan efk-aɣ-id la recette. Ha-t-a ass-agi xedmeɣ-awen-id la crème, la prochaine vidéo ad wen-id-serseɣ la génoise au chocolat et ensuite ad wen-id-serseɣ la bûche akken complète. Acuɣer i kent-id-serseɣ la crème weḥd-s, la génoise weḥd-s? Axaṭer ma tettnadimt kan juste la crème, ad tketbemt la crème au chocolat Les Délices de Samia, ad kent-id-teffeɣ. Ma tettnadimt ḥaca la génoise, ad txemmemt génoise au chocolat Les Délices de Samia, ad kent-id-teffeɣ. Xaṭer ma xemmeɣ-d irkel akk la bûche-nni irkelli, ad txemmemt kan la bûche, ad kent-id-teffeɣ. Ma tettnadimt juste la crème neɣ la génoise, ur kent-id-teffeɣ ara. Daymi bɣiɣ ad kent-id-xedmeɣ la génoise weḥd-s et la crème weḥd-s. Bac ad tt-id-txedmemt i la fin de l'année, ncallah. Ha-t-ay ki twalam la crème teffeɣ-d, Allah ibarek, teffeɣ-d ay acki-tt. Ha-t-ay la prochaine vidéo ad wen-id-fkeɣ amek i d-xedmeɣ la génoise-agi-nni au chocolat. Ha-t-ay nniɣ-d la crème-agi teffeɣ-d ay acki-tt. Ad txedmem yis la bûche. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.